Ha kotoro choba thangnai siklarok, o Tiprasa siklarok Bihar hasteo sogwiwi bohok dera laiwi tini lumlaiwi tongkha hinwi koktwma kasai phaikha. Tini khoroksa Tiprasa belaino tini dophani bagwi samung tangnai, tini sikla jorani simino dophano naikolwi twlangwi thangsinai hinwi Tipraland, Greater Tipraland sanlaimani jorabo ahaikheno bini bisingtwi belaino tini choba khailaimani, choba kotor kotor khailaimani, o choba kotor kotor khaimani jorabo tini ahaikheno bo uansugwi tini bini bisingtwino o David Murasingni bisingtwino Delhi ha kotoro himwi thangwi Tiprasarokni khorangrokno khnariwi rinai hinwi ha kotorni bupha hinjaknairokno ahaikheno bo Tripura hasteni simi Delhi jora thangwi tini yakung bai himwi choba khainai hinwi himwi thangte thangte thangwi sogwi laikha borok Bihar hasteo. Bihar hasteo sogwi borok tini chamung nwngmung hamyani bagwi, chamung nwngmung gothiyani bagwi belaino tini bohokrok hamya wnglaikha, bohok luthurjak, abo hairok wnglaiwino borok teibo ba tini khimarok manjak laimani, abo haino twiwi tini khoroksa bini logio thangnai sengkrak o Tiprasa tini David Murasing tamo wngwi tongkha, o David Murasingni kapalni birimanrokno sawi khnarikha o khoroksa Tiprasa tini obono sai khnarikha borokni bisingtwi tini David Murasing belaino sak hamya lumjak hinwi sawi khnarikha. Hasteni lukurokno kok kwcharjak tini Delhi ha kotoro himwi thangnai Tiprasani bagwi choba khainai o Tiprasarok. O Tiprasa sengkrakrok tini Bihar hasteo sogwi belai kheno tini sak hamya wnglai tonglaimani, tini kulum kwsa wnglaima bai tini obo hairokno twiwi borok kaham khe himwi manliya. Kisa himkha hinkhe no lengo hinwi sai khnarikha belai sak hamya wngmani lummani abo hairokno twiwi tini mai twi chai manliya aroni Bihar hasteo sogwi chamung nwngmungrokbo mililiya obo haino twiwino tini kebo ba lumkha, kebo ba bohok salaikha, kebo ba tini haikheno belai sak hamyarok wngwi doctor sak hamnokrogo thangwi bithi wathirok chalainani nangkha hinwi sawi khnarikha o Tiprasa sengkrak choba thangnai lukurokni bisingtwino belai tini khoroksa Tiprasa sengkrak hinjaknai bini bisingtwino o choba khai rijakmani haikhe ba him botok himwi tini Delhi ha kotoro thangwi Tiprasani khorang tisalai sinai, Tiprasani khorangrokno him botok himwino tini khorang tisawi risinai Delhi ha kotoro. O hani hano twiwino tini gola thaini twiwi Delhi ha kotoro thangwi tini ha kotorni bupha hinjaknairokno phunugwi risinai, o hani bwsa hinjaknairok bwswk kosto khai tong, bwswk biyal kha tong, abo hairokno twiwi tini choba khaimani o David Murasingni bisingtwi belai sak hamya wngwi tongkha hinwi sawi khnarikha o David Murasing. O David Murasing sak hamya wngwi tongmani jorao tini hasteni lukurokno o sengkrak lukurok belaino suridi tini chini bagwi. O chini phankrak David Murasing bo haino tabuk belai sak hamya wngwi tongkha. Bohok sama bai, chamung nwngmung biyal wngma bai, chamung nwngmung biniya wngma bai, ahaini bagwino kebo ba tini lumlai tongkha hinwino tini borokni bisingtwi kok kwcharjakha hasteni lukurokno belai. Phung kaham jotonono, miya horo hothat khe David lumkha. Hingkhe phainai bithi rok charinai, kisa komikha, hingkhe no chwng nokhorlaijak wngkha. Chini lama himbotokno chenglai twilang wngkha chwng. Tini bwswk jora tei ang mano nainai kheno tamoni mole oro rogo chamani nungmani kisa problem wng thangkha. Aswk ekdom betla oily ma chai thangkha. Hingkhe aswk din ni sinto sori fresh wngjak hingkhe thok kwbangma chakha hingkhe chwng kisa obo wng thangkha tamo hingkhe mo osusto wng pai thangkha jotono kisa khikha. Hingkhe bohok rok chaya wng paikha. Oboni bisingtwi bo food poisoning hai bo wngkha oro jaga lumkha. Chwng jotono. Ang bagwi chini himungno chwng haino hai chenglaikha tabuk. Bwswk jora tei agumano nai nailaikha. Jotono no chini Tiprasa rokno jotono no phung kaham. Chini chobano logi rwi tongmani bagwi. Chwngno hamjakma rwmani bagwi tei chwngno chubachu rwmani bagwi chwngno lama hamya tongno chwng chenglai tongo. Norok borok jotono nukhung kaham. Da Joris. Da Rakesh khe? Oh. Yang khaijak, chini Da Rakesh bo, nini bohok bahai wngkha. Tabuk kisa chole kha. Bithi rok chakha? Haiba kongrai khe hamya wng tongkho ta. Kongrai doro wng tongkho ta, bokhorok sao. Hwnkhe norok khwnalai khwna, chwng jotono bohok chaya wnglaijak, oro food poisoning wng bai thangkha. Tamoni hwnba chamani aswk chaya oro. Ekdom yokya wngwi se ma chao hai se. Sagari kisa. Good morning, jotono. Chwng or jaga o Supaul district laijak. Chini or jaga o chamung nungmung gothok yani bagwi chwng lenglana muchung phano haini hai chwng tei kaisa station jora chwng himwi diporsa himwi thanglaina hinwi, jekhane chini mai manthoknai jaga, mui sobji rok manthoknai jaga o chwng kisa thanglaina hinwi kutulwi phailai phikha. Haini bagwi chini sak sorir ni bagwi suri baijadi hinwi haini hai ma koi phio norokno. Chwng kaham kwrwng khlai tongnani chini choba no success khlaina bagwi suri baijadi hinwi haini hai ma saphijak lukurokno. Kimani khe? Ani to kimani bohok rok ani tongya kok, hai phano jotoni no kisa bohok rok hamya tei chwng ORS rok nunglai tongo tei lungthu lungthuthu rok wngwi tongbaio, haini bagwi ekdum chwng slow khlaiwi cholelai tongo tabok. Abono jotono lukurokno suri di hinwi nai chini sak sorir ni bagwi ma koiba koi phio. Actually, norok borok jotono saimano na, chwng food poisoning, obo mai kang chamani o chini gothok ya hinkhe bo chwng food poisoning o abono haikhe no chwng lugu lumo hai se. Sorir rok ekdom durbol wng thango. Hinkhe ani bo to kisa bohok to chaya wngkha, sorir rok kisa lumdu lumdu wngkha, hai phano motamuti tamno sachine himnan bo nango wngkha hinkhe omo hai kheno ma himsinai dophani bagwi chini thinangno, dopha abo buini o thungjak satok pitok wngmani no phiyoknani bagwi choba to khaina nango hinkhe o choba o no chwng kwthang tongsak, sago phan tongsak, chini je manmani chwng choba khai thanai, norok borok lukurok logi rwi tongdi, norok hamari rwi tongdi, nokni chubachuno, nokni hamarino, nokni surimungno chini joto kisu. Hambai jotono no khulumkha, phung kaham, norok jotono kaham tongpaidi. Manoj Kumar Basumatary, MANAJ. Khulumbai, angni munga Nadira Basumatary. Ang da Kokrajhar Bodoland University dongphayo. Omprai dayo बेवहाय जोंनि त्रिपुरानि जा ककबरक दङ, जोंनि बिसोरो जोंनि बर'फोर बायदियानो जाहैबाय। बिसोरो जोंनि लेंगुवेज, जानाय लोंनाय थानाय गासिबो एखे जोबानो जाहैबाय। बिसोरो दा मोनसे मिसनखौ लानानै दिल्लीसिम, त्रिपुरानिफ्राय दिल्लीसिम थाबायनानै थांनो नागिरगासिनो दङ। बिसोरो त्रिपुरानिफ्राय बड'लेण्डसिमाव अलरेडि 25 डेज जाफैबाय आरोखि थाबायनानै फैनाया। ओमफ्रायो दा बिसोरो दिल्लीसिम मास मोननैसो लाबावगोन आरो। ओमफ्राय बिसोरो दा थांबाय थासिगोन। दिनैहाय बिसोरो रेस्ट लादों मैयानिफ्राय दिनैसिम। ओमफ्राय गाबोन बिसोरो ओंखारलांफिनगोन आरो दिल्लीसिम थांनो थाबायनानै। ओमफ्राय नोंसोरो जोंनि बर'फ्रा आरोखि, जोंनि बर'फ्रा आदामोनखौ बा सारमोनखौ, बिसोरबो जोंनि बर'आनो जाहैबाय नालाय, माने बिदा फंबाय, बिसोरखौ एसे सापर्ट खालामलायबानो जाबाय आरोखि ना। गोजोन्थों। Khulumbai. Hambai. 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 Okay na? गोजोन्थों। बिथांमोना थाबायनानै फैदों, थाबायनानै थांफिनगोन दिल्लीसिम। बिथांमोनहा गोबां उद्देश्य लानानै थाबायगासिनो दङ। बिथांमोना गावसिनि ADA